Mynd am dro yn y parc. Clirio pethau mas. Rhywbeth i fwyta. Sigaret fach cloi. Does dim lle i pobl sy'n taflu sbwriel, pobl sy'n gadael eu gwastraff yn anghyffreithlon neu pherchnogion cŵn di-feddwl yn Rhondda Cynon Taf a byddwn ni'n dod o hyd i bwy bynnag wnaeth e. Mae'r bobl yn ystyriol yma yn costio'r cyngor dros filoedd o bunnau a miloedd o oriau gwaith. Dyma amser ac arian y gallai fynd tuag at y gynnal eu gwasanaethau rheng flaen hanfodol. Gallai'r sawl sy'n dan amheuaeth o gyflawni troseddau yma cael hysbysiad cost benodedig o 75 pint, neu'n waith os bydd yr achos yn mynd i'r lys yn adon, gan gynnwys cofnod troseddol. Mae'r cyngor ar war y bobl sydd dan amheuaeth ac mae'n gofyn am help y cyhoedd i adnabod y rheini a allai fod yn gyfrifol am difetha ein bwrdeistref sirol. Edrych ar oriel y bobl dan amheuaeth trwy fynd i www.rwcyta.gov.uk/pwy wnaeth e.